Pamirsa, indik pikobet panutupan 13 wangunan sane mamuruk uger-uger tata ruang, mawasana kaon ring pangrauh wisatawan ka DTW Jatiluwih. Yadiastun pikobet inucap sampun nenten nglimbak, sakewanten antuk ngwaliang rasa pracaya wisatawan muatang galah sane sue. Sawatara kalih bulan, kahanan pariwisata ring DTW Jatiluwih nampenin pikobet, sangkaning kapanggih 13 pamurugan ring Jatiluwih sane pinaka lahan sawah dilindungi utawi lahan pertanian pangan berkelanjutan, kahanan inucap dados pikobet, tur ngosang manah wisatawan sane rauh, sane mawasana ring tedunnyane pangrauh wisatawan. Ring sajeroning ngwaliang rasa pracaya wisatawan utawi agen-agen perjalanan muatang galah 3 kantos 6 bulan. I Ketut John Purna, Manajer Pengelola DTW Jatiluwih, ring rapat koordinasi sareng Pansus TRAP DPRD Bali, galah lintang maosang, pikobet inucap mawasana kaon ring pangrauh wisatawan, saha tedunnyane rasa pracaya agen-agen perjalanan, inggihan ring dalam negeri miwah dura negara. DTW Jatiluwih taler sampun macolek pamor mangdane nenten kasobiahang olih wholesaler ageng ring Prancis miwah Jerman. Medalnyane rekomendasi Pansus TRAP inucap kaaptiang sida nambakin kasus-kasus kadi inucap nenten malih kapanggih. Ketut John Purna ngwewehin, alih fungsi lahan pertanian ring Jatiluwih sane dados unit usaha nenten wantah ngutamayang bisnis, nanging taler mawasana kaon ring kawentenan toya. Kan, Pak, pada bulan Desember ini saat ada seng di sawah. Nah, saya berharap, Bapak, ini tidak akan terulang lagi, karena ini benar-benar dampaknya untuk kami di Jatiluwih, untuk pengelola pariwisata, itu sangat-sangat jelek, Pak. Saya sudah sampaikan di media kemarin bahwa saya perlu waktu, paling tidak, Pak, 3 bulan sampai 6 bulan untuk memulihkan situasi. Karena Jatiluwih sudah terlanjur dicap untuk di-blacklist, untuk tidak dijual oleh beberapa stakeholder, apa namanya, wholesaler yang besar dari Prancis dan dari Jerman. Itu yang terjadi. Nah, itu selanjutnya, Pak, untuk pansus, apa namanya, rekomendasi dari Pansus TRAP ini biar tidak terulang lagi, tidak terulang lagi, kita mohon Bapak Wakil Bupati secepatnya dilaksanakan. Tiang juga ada jawaban di bawah ke anggota masyarakat yang bertanya tentang hal ini. Kirangnyane toya ring Subak Jatiluwih ngawinang carike kering saha nenten produktif, sane ngawinang genah inucap kawangun unit usaha sakadi kafe. Pansus TRAP DPRD Bali sampun medalang rekomendasi majeng 13 pamuruk ring DTW Jatiluwih, silih tunggilnyane moratorium pawangunan ring DTW Jatiluwih. Riasa, Bali TV.